Joo, siin on meie kuu baas, mis on väga äge. Vasakul on Mars baas ja paremal on Maa baas. Ja Maa baasis on väga hea, sest siin on meie koht ja Astro on Craft. Ja Astro on Crafti tuba on seal. Ja mina olen algi nii. Ja see on mingi väike egli nii isiin juhtub, ma ei tea miks. See on PKTEPM viis tuule FC. Ja meil on ka mingi osa, ma ei tea miis suune osa. Mä otan ja se on muuna. Siis muuna on ju hea ja minu lägab. Mul lägab. Se on äge. Nii, jõudsime nüüd kohale. Seal on so on Crafti tuuba. Ja Krook Arenid on siin. Ja seal on Industrial Craft ja arvuti ja ägedad asjad. Arvuti muide on seal all koos reaktoriga ja seal all on reaktori ka. Sest siin on väga äge näide meie baasist. Seal üleval on näha alfa baasi ja siin on arvuti terminal, koorid on seal üleval, mis näitab vaate aknasse ja siin on H, M, V, T, mis saab lahti teha. Ja kõike seda näete, kui vaatate. Pikate, amm või PM. Tšau. Need kaks, kui te olid... Aksese teed... Need on nagu, need olid nagu professionaali sõnad. Sa ei saa enne päris tuumareaktoritega tegelejaks enne, kui sa oled tuumafüüsikuks. Tuumafüüsikuks enne, kui sa oled paar reaktorit õhku lasknud. See on alati niiviisi, tegelikult alati räägitakse sellised asjad. Sa ei saa korralikuks inimeseks enne seda, kui sa oled paar korda untsu midagi ajanud. Ja no, kõige halvemal kohal untsu. Et siin näiteks see, et oled tuumareaktorit kõik õhku ajanud. Ja näiteks. Reactor juust. Austria pealin. Ikka viin. Ei, Aksel, mina vastasin, meil on umbes 7 miljonit tonni tinni. Alles nüüd või? Jah. Oma siis tegin ühte Silverwood treed. Mis see siis on Silverwood või? Silverwood, jah. Mis see on? Mingi mega hea või? Ma tahtsin otsida. Ei ole ikka vist. Need ikka nagu lihtsalt cyan leavid. Vaad asja on selles, et Silverwoodil on sellised hele sinised lehed. Iron plate. Ma tahtsin 30k ja 60k. Nii, mul on 260k kuulanud selle. Jee, ma jõudsin sinna, nii kus on see teine mägi. Akse, kus sa oled? Ühes kohas, oota, mis sul on? 260k kuulanud selle. Okei, ma olen spawn pointis nüüd. Okei, pane sinna masinat testi, ma pärast võtan ära. Okei. Jah, meie mägi on vist veist parem, aga siin on paar waterfalli. Wooden tie. Sellega saab neid track'e teha. Suspended track, see oleks lahe.
ja see on hea on see , ma pole veel ühtegi hostile moobi näinud . sa arvad , et töö ei ole ? ei , aga vahepeal on päeval ka . zombisid , ega neid ei spawn'i , ma olen ainult kaks zombit ära tapnud , see terve selle peale . ma ei tea . oota , hei , me saame ju barricade'e teha , mul just tuli meelde . okei okay, , ma ei saa lihtsalt niisama ringi vaadata , sellepärast et ma jõudsin quicksand'i barricade'i  hei , ma panen meie baasi ette , Nantsi Oak Barricade'i . aga ma leidsin selle augu , kus meie quicksand'i mainisime . no nüüd tulevad nagu kõik mälestused tagasi , on ju ? jah . ja siis meie praegu laseme õhureaktoreid ja nüüd tulevad kõik mälestused meelde . jah . aga mina liigun ringi seal kandis , kus meie vanasti ringi liikusime . ja ma tean . I tread the paths where. I tread the past where. ei , Aksel , see on nii lahe . Need barricade'id , need näevad nii lahedad välja . mis asjad ? Barricade'id . mis ma tegin ? ja neid peab 4 korda lõhkuma , et katki teha . okei okay. . It's a ravine . aga päris , need on päris lahedad barricade'id , ma saan need ette panna , siis sina pead mingi 4 korda lõhkuma neid , enne kui sa sealt välja saad . nii , kus sa oled , Aksel ? ai . Oh, tea , mis ma teen või ? ma blokin selle reaktori asja õhku kinni . ma blokin selle reaktori asja õhku . 1, 2, 3, 4 ja nüüd ma teen ühe sildi . Out of order . päike on juba kõrgel taevaharjal . hei , Aksel , kus sa oled ? pane lihtsalt chest'i praegu , ma kohe tulen  mis asja ma chest'i panen ? no see , mis sa tahad mulle anda . ma ei taha sulle midagi anda , ma tahan , et sa vaataksid , mis ma reaktori selle chamber'i ette panin . kohe teen , kohe . Out of order . pean rohkem neid barricade'e tegema . oota , aga sa otsid praegu seda node'i või ? ma just leidsin ühe node'i . see , mis meile kõige lähemal on või ? ei , see , mis meile kõige lähemal on , see oli mulle kasutu . miks ? oli lihtsalt . okei , mul on vale asi ikka . lol  ma tulen koju , ma vaatan , äkki saan millegagi hakkama sellega . millega ? no mul on vaja paar node'i asja , et ühte asja teha . oota , palun , tõppa . üks asi , ma ei tea , kas siin on üldse seda Flux'i enam , mis oli . jess . asi on selles , et siin on niiviisi , et sa võid kogemata oma wand'iga ühe node'i ära tühjendada . kui sa ära tühjendad , siin on muidugi ka erinevad tüüpi node'id , et on mõned on maas ja mõned sellised halvad . et sa pead nagu vist nagu vahepeal , kui sa elad halva node'i juures , siis võib-olla juhtuvad igasugused õnnetused ja katastroofid , mis sulle head ei ole . et üks tavaline inimene , kellel on see back sees , võib lihtsalt elama asuda suvalt ühe halva node'i kõrval ja siis ta pärast mõtleb , miks mul sellised monsterid kallale tulevad . aga me oleme siis hea node'i juures praegu või ? me oleme normal node'i juures  ehk siis see midagi halba ei tee , aga see midagi head ka väga ei tee . ehk siis see suvalised teemandid , ehk siis teemandivihma ei hakka sadama , aga mingi mutant giant'id ka ei hakka spoonima . jah , ega ma tuld purskama lihtsalt suvalt . okei okay. , see on väga hea . et see on väga hea , et teemandivihma ei tule . ei , väga hea on see , et mingit maad tuld purskama ei hakka , kahju , et teemandivihma ei tule tegelikult . siin üks väga halb krevaas . hei ,
Quick Lime ja Rotten Flashiga saab teha leatherit. Noh. Ja Quick Lime mingi puit ja water bucketiga saab teha hull palju paperit. Quick Lime on hull hea asi. Quick Lime. Mis see Quick Lime on? Selline asi nagu Quick Lime. Sellega saab teha, see on Reactor Craftist ja sellega saab näiteks leatherit teha, sellega saab teha paperit. Hull hästi. Ja mis see soodost on? Näe, ma peagi mitmeks päevaks ära minema. Ma jõun ühe päevaga sinna mindud ja tagasi ka tuldud. Okei. Okay. Siin on hull palju shardi. Siin on mingi 30 earth shardi, 21 fire shardi, 15 air shardi, 15 order shardi ja 7 entropy shardi. Kus seal Thorncrafti kristus või? Jah, Thorncrafti kristus. Water shard on ka seal või ei ole? Watershard ei ole ühtegi. Jah, ma ütlesin, ma avastasin, sain teada seda, et need on kõige haruldasemad üldse. No sellepärast kui kohe sellepärast oligi kõik otsas. Ei, kõik on otsas sellepärast, mul oli see 4 tükki inventaris. Õh hakkab ka tulema muidu, aga ma olen 30 meetri pärast baasis. Nüüd ujume just lihtsalt üle seda. Äge on see meie baas. Me peaks vist tegema mingid normaalselt väljapääsu meie baasi, sest praegu on lihtsalt niivisi ja meil on lihtsalt üks selline väike rand ja siis peab ujuma, et teisele poole saada, kus on ka mägi. Okei, okay. Ma praegu proovan teha can. The little can that could. Nii, tin can. Kus on tin can? Tin can, recipe. Metal former. Nii. Metal former. Kas seda on raske teha? Metal... Ma pean pärast ikka veel seiklema minema, sest mul ikka pole seda, mis sul vaja on. Recipe, selleks on vaja koile, toolboxid, basic machine. Okei, okay, toolbox. Bronze item casing ja chestid. Meil bronzi on väheks, siis ma ei hakka seda tegema. Ja vaata, mis asju meil siin on? Meil on siin rauda. Siin meil on aluminium, brassi, cobalt, alumite, obsidian, aluminium ja siltstone. Okei. Okay. Nii. Akse, kas sa oled uue selle reaktoriga valmis või? Toomas, tule vaata ühte asja. Tule vaata. Tule järgne mulle. Follow me. Jah, follow me. Näed. Ja tule. Follow you. You lead the way. Näed, vaata, mis ma siia tegin. Aga tulen. Äge. Lol. I gained 5 research points for Arbor. Lol, sa tõesti researchisid seda või? Ja. Researchisid seda saini ka või sa researchisidki saini? Ja saini ma juba oskan. Näita. Out of order. Okei, lol. Jaa. Nii, ma kasutasin neid barricade, mis ma tegin. Näed. Nüüd, siit ei saa läbi, sa pead tegelikult... Tõesti, see on mega aeglane. Sa pead 4 korda seda hävitama, et sa saaksid sellest blokist läbi. Mm-hmm. Eks see on hull hea tegelikult. Okei, okay, mul on nüüd node in a jar vaja nüüd teha. Node in a jar? Jah. Yo, everyday node in a jar. I'm just a friendly neighborhood Spider-Man. What? Tõesti ei tea seda või? Ei! Jaa, tean küll. Mina ei tea. Mis see heat exchanger on? Kas seda tahad ka te või? See, Aksi, kas see heat exchanger on hea? Mis asi see üldse on? Mina ei tea, see on see reaktor heat... See on ma ei nagu... tea, see on äkki mingi teiste reaktorit, aga räägin praegu Industrial Craft. See ongi Industrial Craft. Ei tea, mis see teeb. Okei! Okay. Lõpetage ära see okeitamine. Okei! Ops. Fluid ejector upgrade automatically
Was that intentional or not? I want to know. Mis on see okei või? Jah. Ah, ei, see on ikka tegelikult kogemata. Fluid ejector intentional. Nii. Fuel can. Mida ma nendega teha saab? Mixed metal ingot. Nendega saab teha usage. Advanced alloy, mis on ka industrial craft, mida on vaja teha alloy rotor. Advanced machine casing, et see on nagu advanced asjad ja reinforced glass ja advanced miner. Ja advanced mingi... Miner. Oh, mining laser! Ossa pois. Nii. Eestis või? Ei, mining laser. Eestis või? Ma küsisin Chestis või? Jah, mining laser on meil tõesti Chestis. Kuidas teha energy crystalit? Recipe. Energium dusti, mis on diamond dusti ja redstone dusti. Kuidas saada dusti? Dust. Akse, mitu masinat meil siin on nüüd? Over 9000, no ma ei tea, noh. Kuku, kas võib proovida barricade'i ära lõhkuda, et näidata, kui raske see on, et ära lõhkuda ühte barricade'i? Võid. Proovi see ülemine siin. Jah, ma proovingi. Näed, lõhud ära. Vaat, mis nüüd juhtub. Näed. Aja, võtan pead... nagu posthaaval, võtan lahti. Jaa, võtab posthaaval seda ära. Sellepärast see ongi. Ega see nii hullult aeglane ka ei ole tegelikult. No jah, aga... No, ega ta mingi super quick ka nüüd ei ole. Jaa, ega ta mingi super quick ka nüüd ei ole. Praegu oleks niivis, et oleks kaks niis järjestikust... Siis panid tagasi. Jah. Okei. Okay. Siis nagu kaks järjestikus posti selline, et ainult üks post alla, siis jah saaks teoreetiselt läbi squeezeida. No jah, kahjuks ei saa, vaata. Näed, teeme niimoodi, siis teeme niimoodi. Ei saa. Ei, ma siin nagu kaks pi... Ai, okei. Okay. Okei, okay, lõhuned ära ka nüüd. Okei. Okay. Sina lõhu parem vasak poole, mina lõhu parem poole. Ma lõhun juba parem. Tatarrn. Näe, mina olen kiirem. Sa valmistasin enne. Jah. Tšau.